Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman semua, khususnya para pecinta tanaman hias keladi hitam dimanapun saja Anda berada. Sekali lagi saya ucapkan selamat menunaikan ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Hari ini video saya tentang masih keladi hitam ya, tapi tentang salah satu manfaat lain dari tanaman hias keladi hitam. Simak terus videonya sampai habis dan terus dukung channel saya dengan mengklik tombol subscribe, kemudian di like, di share, dan tombol loncengnya juga diaktifkan. Selamat menyaksikan, semoga bermanfaat dan selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore rekan-rekan semua, khususnya para pecinta tanaman hias keladi hitam dimanapun saja Anda berada. Selamat menunaikan ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Kembali bersama channel saya Johan Chandra Dinata, konten seputar tanaman hias keladi hitam. Tanaman hias keladi hitam ini saat ini menjadi salah satu tanaman hias yang nampaknya wajib dimiliki oleh para pecinta pekoleksi tanaman hias. Selain memang mudah perawatannya, mudah perkembangbiakannya, dan memiliki banyak sekali manfaat dan khasiat yang mungkin kita belum banyak yang tahu. Apa saja sih manfaat dan khasiat dari tanaman keladi hitam ini? Ini keladi hitam, ciri-ciri adalah memiliki batang berwarna hitam, daun berwarna hijau tua, hampir cenderung berwarna hitam, dan warna belakang daun berwarna ungu muda. Itu ciri-ciri dari tanaman hias keladi hitam. Dan di tepi daun ada garis hitam yang mengelilingi daun sehingga sampai ke ujung pucuk daun mengerucut membentuk seperti mata tombak. Ini contoh dari tunas. Tahu daun barunya, daun mudanya seperti ini guys, sangat-sangat mengkilat ya. Nah, salah satu manfaat dari tanaman keladi hitam yaitu untuk mengobati penyakit batuk. Bagi teman-teman yang memiliki penyakit batuk mungkin sulit sekali untuk sembuh, boleh dicoba dengan menggunakan keladi hitam ini ya, atau talis hitam. Bisa dicoba yaitu dengan cara ini, saya tidak mempraktekannya guys, tapi saya hanya akan memberikan caranya. Oke, ini batang ini dipotong, atau di sini boleh dipotong, kemudian potong yang ini dibuang, potongan ini dibuang, batang yang tinggal ini dibiarkan, kemudian ambilkan plastik putih ya, plastik putih, kemudian yang untuk bungkus gula atau kopi, plastik bening, plastik putih itu yang bening, kemudian ikatkan di sini dengan karet ya, ikatkan dengan karet. Untuk apa gunanya? Untuk menampung tetesan air, karena nanti setelah ini dipotong maka dari sini akan tetap mengeluarkan air. Nah, kita mengharapkan air itu nanti yang akan
berkumpul di dalam plastik. Tuh ya, terkumpul dalam plastik, dan itu dilakukan di sore hari pemotongannya. Kemudian kita kasih plastik, kita ikat dengan karet supaya airnya nanti terkumpul di dalam plastik, dan kita biarkan sampai pagi. Nah, nanti di pagi hari berapapun ada dapat airnya, itulah coba diminumkan kepada yang sakit, dan insya Allah dengan dilakukan secara berulang-ulang, mudah-mudahan bisa sembuh penyakit batuknya yang berasal dari pengobatan daun atau tanaman keladi hitam. Dan sudah banyak yang mencoba, alhamdulillah bermanfaat sekali. Dan ada beberapa sahabat saya, teman saya yang ada di YouTube, dia sudah mulai mengembangbiakan tanaman keladi hitam yang bertujuan untuk membuat untuk menjadi obat batuk. Boleh dicoba kawan-kawan kalau mengalami batuk yang mungkin tidak sembuh-sembuh. Sebagai pilihan alternatif, silakan untuk dicoba tanaman keladi hitam ini yang bisa kita gunakan untuk memberikan obat. Dan perlu kawan-kawan ketahui bahwa dari sekian banyak tanaman keladi hitam, ya, kalau di malam hari, ya, dari ujung ujung daun ini yang seperti mata tombak ini mengeluarkan air. Setiap malam dia mengeluarkan air, ya. Jadi air itu berasal dari bawah, dari media tanah ini, terpompa oleh akar atau terhisap oleh daun dan batang ini, sehingga air akan naik ke atas dan air itu akan menapkahi daun, dan nanti di ujung ini akan keluar air. Itulah mungkin dari air yang tadi yang kita gunakan untuk memberikan didikan obat. Selamat mencoba, semoga bermanfaat, dan dukung terus channel saya dengan mengklik tombol subscribe, di like dan di share videonya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.